Nine Musaku, amashina yambi nine Steven Komakoma uwaisapyana bu Frenderico Kafula pano Maloleka. Nine kabilo wa kwa Chitimukulu uubomba ne mfumu mu cilye icikalamba ica Ncenje. Ndefwaya nshimike fye panono pa mikalile ya mutundu wesu uwa Cibemba ukutula ifyo twaleikala ukutula na kale. Ababemba mwalishiba no kumfwa no kusoma mu fitabo ukutila Ababemba te bekashi ba muli cino calo ca Zambia. Uyu mutundu wafumine ku calo ca icalelumbulwa kale ukutila Congo nangu tutile eh, muno nshiku baletila Zaire. Mutundu umo uwapaatwike ku Baluba na bano bene abaishile kuno balebalumbula ukuti Baluba. Bashamfumu abaishibikwa bengi sana abo ndeisalumbula mu kulekelesha. Ilyo bafikile muli cino calo basangilemo imitundu ya bantu iyalekanalekana, lelo balibacimfishe babatamfya mpaka e balateka cino icalo no kuilumbula ukuti tuli Babemba. Ifi ndesosa fye ifya mu lubilo, eh, nshiletila ndeshimika umulandu onse uwa mikalile ya Babemba iyo. Ndefwaya fye nsompolemo tumo tumo. Mu mikalile ya mutundu uyu wa Cibemba, baleikala mu mishi ne misumba iyo yaleikalamo bashamfumu. Ne iyi mishi nge fi fine ilemoneka na muno nshiku. Baleti balikuula umushi, baleumfwana pa lupwa, nomba kwali amafya ayalebalengela ukukanaikala bwino bwino. Kwali ubukatu bwa finama fya mu mpanga, nkalamo na fimbi. Ifi fyalebalesha ukukwata ubuyantanshi bwino bwino, pantu ilingi balefilwa ukuya mu kubomba imilimo mu mpanga mu kutina ifinama ifi. Kwaliko ne fintu fimbi ifyalebalesha ukwikala bwino bwino, inkondo sha cikaya. Pali ishi shine nkondo mu mitundu basangile balelwishanya pepe pepe, kanshi ukwikala kwabo takwaleba ukwa mutende. Kwaleba na bantu bambi abafumine ku fyalo ifya kutali nge fyo mwaumfwa ukuti Abangoni bafumine ku calo ca ku South Africa, baisa balecimfya ifyalo no kwisafika muno kati ka calo ca Zambia. Namo mwine bacimfyamo imitundu imo imo, nomba balecushanya na Ababemba inshita shonse pantu balingenye amaka. Ababemba nabo balikakatile, na Abangoni nabo balikakatile. Icalecusha imikalile ya bantu te ifyo fibili ifyo napende nkalamo ne nkondo yo. Eko fyaleba na fimbi, makanta alecusha abantu. Kanshi ilingi ecalelenga ubuyantanshi bwa kubomba fimbi ifyo fyonse ifyo balefwaya ukubomba. Ifi fintu fitatu ifyo nalumbula efyali efikalamba ifyalecingilila ubuyantanshi. Mu mikalile yabo baletekwa na bashamfumu. Muno Lubemba balwakenye mu fiputulwa ifyalekanalekana. Iciputulwa icikalamba caletekwa ne mfumu Chitimukulu, iciputulwa cimbi caletekwa ne mfumu Mwamba, iciputulwa cimbi caletekwa ne mfumu Nkula, iciputulwa cimbi caletekwa n'abana babo nga fintu kwa Makasa, kuli bu Munkonge, kuli bu Mpolokoso, kuli bu na tumbi utufumu utwashala utwa bana babo. Kanshi aba bonse baleteka fye umutundu umo wine wa Cibemba. Lelo mu kumfwana kwabo baleba abaikatana, tabalelekela imfumu imo ukutila eyo itekele fye iyo, baleyafwana. Balikakene nge ci muno nshiku baletila humanism. Na bene kale balikwete humanism. Nge fyo mu mishi mwine umo nalintampile ukushimika, balekwata insaka, nge fyo muno nshiku caba amasukulu atemwe shani ama welfare umo bomfwananina pa kubomba fimo fimo ifintu. Palya pa nsaka epo balefumya amano aya kusambilisha bambi bonse abashishibe ifi fintu ifishibeko bambi. Ni pa nsaka pene kabili e palefuma amapange yonse ukulingana ne fyebo balepoka ku mfumu. Ni pa nsaka, nga filya nali naumfwa baChitupa bali basosa pa musango wa kubomba ifi fya buyantanshi ngo bulimi, epo balepanga no kuti bane uno mwaka tulebomba shani, tulebombela ku cipande nshi. Pa nsaka epo balefundila na bantu abengi abashishibe ifintu nge fyo na muno nshiku mwine bamo bamo eco bashileishibila ifintu. Bamo baluba no kubasa imipini, bamo baluba no kuluka umuseke, bamo baluba ukuluka indupe. Nomba kale pala pa nsaka kwaleba bamo abaishibe ukuluka ifi fintu atemwa ukupanga ifi fintu, e balesambilisha abanabo ifya kucita filya fintu. Ici cintu na lelo abekashi ba muli uno mutundu bacili balekabila ukuti twabwesha ilya mikalile, pantu mu nsaka mwalefuma amano yene yene nge fi fine baleyabula ku ma welfare atemwe mu masukulu atemwe kumbi konse uko abantu balelongana, e filya nabo mu sha nsaka. Kanshi e mwalefuma no kumfwana bane imikalile yesu pano mushi. Namumona inshita shonse tulesanswa-sanswa ne fi finama ifikali inkalamo na fimbi fyonse. Bushe tuli no kucita shani? Bani, bushe mwaliumfwa ishiwi lyafumine ku musumba? Baletusoka ukutila imwe mwe ba mushitunga, cenjeleni, muleikala bwino. Nakumfwika amang'ung'u ya kutila ba mucime atemwe abalwani bali no kwisa tusansa muli cino icalo. Ni pa nsaka epo balefunya ifi fyonse. Kanshi nsaka eyalefunda humanism uwapwililika, uyu baisa tufunda muli pate no buteko bwesu buno, ukuti eco tukonke. Nomba tacakonkeka ngefe calekonkeka. Mulya muli humanism wabo wa pa nsaka mwaleba oluse ulwakulolesha balya abanabo abashileshukila ishuko lya kukwata fimo. Balya pa nsaka baumfwana pakuti babombele pamo na balya abantu, ukuba imikalile ya kale kwena nelyo ishali iyalondoloka, pantu ubusukusuku bwa fintu ifyalemoneka fyalecingilila ubuyantanshi bwabo. Lelo balikwete fimo fimo ifyo balebombamo patali patali. Kuti napelapo icilangililo cimo. Balishibe bwino bwino sana ukwimba imikoti, nomba tabaleimba imikoti ukuya panshi. Balebula fye loba ku fyulu atemwe mupepi no mumana, ifyo efyo baletila umutapo. Ni pa nsaka pala pene epaleba bamo balya bashimalungu, ntile balya abantu abacenjela. Balya bene abacenjela bayabula iloba lilya ku culu, bayakula icililungu, eifi muno nshiku baletila amashimata ayakwengulula iloba lilya pakuti balipike, ni lisangwemo ifintu fimo ifyakuti nga fyaenguluka fimunyela fyaya fyeka, filye fimalabishi fyaya fyeka. Elyo icela ico balelumbula ukuti umutapo ulubulo elwashala elo babula. Nomba lilya bacita filya fintu baleisa mukufundana pala pa nsaka, epali bakafula nomba aba kubomba filya fintu nabo baleba fye mu mpendwa. Ni pa nsaka epo balefumya inshila ishakusanga ififwalo fya kuti balefwala. Bamo balefwala impapa sha mpanga isha nama, Bambi balefwala ifilundu ifyo na lino line.